1997 году Кученай Чарыхсаин вместе с Сергеем Чарковым и Сидней Томом создали фольклорную группу «Сабҷылар». Началась активная творческая и концертная деятельность. Выступали в Германии, в городе Лёрах на фестивале «Штимен» с полуторачасовой программой. Уже в 1999 году в Москве записали первый компакт-диск с хакасской музыкой «Сыр чӧӧме», «Покой свистящей стрелы». Заключили контракт на 5 лет с Pure Nation Music Company, Соединённые Штаты Америки. Гастролировали по Европе и США. Участников группы объединяло общее желание познакомить весь мир с культурой своего древнего народа, с его музыкой, его широкой, как степь, и чистой, как озёра, душой. Позже каждый из музыкантов пошёл своей дорогой, но дружба сохранилась, а их пути всегда идут рядом. На сцене один из лучших друзей юбиляра, поэт, бард Сибдей Том. Сарын сарнир алнында, сарынҷының ыры, сарынның ады. Мин сыларнаң піліс чоохтап пирем, хайди мин аны кӧрчем пӱӱнгі кӱнде чізе. Ам пістің тадар чонның пӱкӱлі ирткен чолын сағынза, пу пістің 100 чыл аразында чізе, мин пірееде школаларда олғаннарнаң даа тоғазарға киліс парча, анаң сурапчам. Адап пиріңер, пу 100 чыл мының алнында иң таңмалығ, мында кӧдіре аттығ тадар кізіні кемдір. Анаң, ну, кізілер, ну, пасха оңдайынҷа адапчалар, анаң, ну, пілістіг, я, Николай Фёдорович Катанов. Анаң мин позымҷа сыбыра сағынчам. Минің тайҷам чуртаан, я, ол туста Степан Дмитриевичтің тузында, Майнагашевтің тузында. Анаң пеер алза, минің іҷем, анаң сағынып одырчам, минің іҷем чуртаан, абам чуртаан Моисей Романович Баиновтың тузында. Мин кӧмес-кӧмес хап халғам, ол туста Моисей Романович Баиновтың тузын хап халғам кӧмес. Ам сағынып одырчам, ана, чииттернең даа пӱӱн сурапчам, пірееде адапчам. А сірер пілчезер, пӱӱн хайдағ сірер туста чуртапчазар? Пілчезер, пу хайдағ туста перинатальный центр пӱдіріл парған. Мин ӱчӱн Кӱчен-Ай Чарых Сайын тузында сірер чуртапчазар. Ам ол же сарынҷы кізі, я. Хайдағ даа Хан Тигір ӱлӱзі хоостыра пирілген чайаачы оңдай. И пу сарынны мин чиитте пасчатханда сағынғам, позымнаңар пасчам, а Славадаңар пас салғам ыстырза. Тӧреен чирімнің кӧргеннің чазыҷаң, ала харамның кірзін алтозын, ибімек алнында. Іҷем минің ноға сыхпадың, ноға олғаннаң айланғаның, кірбестең кірбедің. Чалғыс позыма чайалғадырлар, хайран хомысха сыыртылып турлар, хомзыныснаң Чирімнең мин сурчам, тӧрӧткен чирімнең, хара халынны, ах чахайахтарлығ. Синең кӧзім чарых сағыстарым, ырларымны алҷазыр. Чалғыс позыма чайалған ырлар, хайран хомысха сырлығ турлар, хомзыныснаң пазарлап чӧрчем кізі табыларбын. Чуртас чолларын сарынға орнасхан тӧреен чирімде. Пазарлап чӧрчем кізі табыларбын. Чуртас чолларын сарынға орнасхан тӧреен чирімде. Тӧреен чирімде. Ікінҷі сарынны, а дальше «Сынның ыры», ну, пазох мин алны чоғын чоохтап пирем, хайди ол сарын тіп пирдім. Ам чиит туста піс, ну, прайзы таныс полғанда, ну, ам Слава тіпче пидензі. А чо піс че тадарлар, піске пӱӱрлер поларға кирек. А чо піс осхас чіли кӧрбеелер, мында азырын чӧріп, піс пӱӱрлер. Ам сағынчам, че ам пӱӱр полғанда пӱӱр ох поларға. Ам Славаның ады ансамбльлер, сарыннар, я, пазох кӱстенчебіс. Ам сабҷылар пол парған, ам сабҷылар чиріп чӧрче, ну, пӱӱрлер зе. Ам чиріп пар килді, ам парза кӧзіп Слава, филармония Затокскайға полдылар. Ам андар кір парғанда, хайди, Слава, син кӧмбеге кірістің, а? Чоохтас сизіне. А Слава тіпче: а мин килгем, че мин пӱӱр, мин сосқаларны хыйатхам, син позың пай азырап чоохтапча. Сағынчам че, ам Слава пӱӱр, а мин хайдағ тамах полҷаң полҷаң. Ам пу тахпах тӧріп, «Сынның ыры» адалча. Чіккен сыннар ибірген чолым, чорығы хысха, аңны тығырбаан, чаныма чарбанған тырғах кӧңіл, чабыра пасчаң ӱзін парох. Чаныма чарбанған тырғах кӧңіл, чабыра пасчаң ӱзін парох. Кізі туразына чағыннаң чолым, кізі палазын ардаттырбаан. Кӧңнімні кескен мылтых тӱңі, кӧдіріп тастаҷаң ӱзін парох. Кӧңнімні кескен мылтых тӱңі, кӧдіріп тастаҷаң ӱзін парох. «Сынның ыры».